Чӑваш халӑх ӳнер ӑсти Людмила Владимировна Балтаева тӑван халӑх тумӗсемпе капӑрӗсене ӑсталать. Тумсене авалхи калӑпа упраса хӑварса хальхи шайра тӑхӑнма юрӑхлӑ ҫӗлет. Капӑрсене хушпу, тухья, масмак, мӑйкӑкӑр пилӗк ҫине ҫакса хитреленмелли хатӗрсене тӗрлӗ тӗслӗ шӑрҫапа, ҫутӑ тимӗртен ӑсталанӑ тенкӗсене ҫӗлесе пуҫтарать. Пӗтӗм илеме Пӑлхар патшалӑх вӑхӑтӗнче пурӑннӑ тӑван несӗлсен йӑли-йӗркисене тӗпчесе туса хатӗрлет. Тумсемпе капӑрсем ҫыншӑн хӳтлӗх пулнӑ. Тумтир шӑрӑхран, сивӗрен хӳтӗлет. Тӗрӗ тата управ паллисем тӗрлӗ усал тӗселтен сыхлаҫҫӗ. Хӳтлӗх палли йӑха, ҫемьене аталантаракан ӗҫре вӑй-хӑват парса тӑрать. Ҫут ҫанталӑк хӑвачӗсене сывлӑш, ҫӗр, шыв, вут пӗрлештерсе арҫын тата хӗрарӑм вӑйӗсене килӗшӗве кӗртет. Йӑха тата ҫемьене аталантарса сыхлама, вӑйлатма хӳтлӗх паллин хӑватне усӑ кураҫҫӗ. Ҫын хӑй ҫут ҫанталӑк йӗркипе ҫыхӑннине тӗрӗ урлӑ кӑтартса парать. Тӗрӗри паллӑсем ырӑ тата усал тытӑмсене пурнӑҫ ҫаврӑмӗнчен тухса кайма памаҫҫӗ. Авалхи тенкӗсем ҫинче хӗвел палли, иксӗлми пурнӑҫ, телей ҫыххи, вӗҫӗ-хӗррисӗр телей, вӑрлӑх, ача-пӑча, тырӑ-пулӑ, ӳсен-тӑран ӑнӑҫлӑ аталаннине пӗлтерекен паллӑсем пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра калӑплакан тенкӗсем ҫинче те ҫак паллӑсем пур. Вӗсене тата та хитрелетсе пуянлатса ӑсталатпӑр. Чӑвашла тумсем, капӑрсем ӑсталама саккассем йышӑнатӑп. Кашнин кӑмӑлне, шухӑшне тивӗҫтерме тӑрӑшатӑп. Пӗтӗм япалана чунтан юратса ӑсталатӑп. Тумтир сире яланах савӑнӑҫ тата хӑюлӑх кӳтӗр, ӑшӑттӑр. Ҫын мӗнле тумтир тӑхӑнать, ҫавӑн пек хӑйне туять, тенӗ ваттисем. Манӑн тӗллев – хальхи вӑхӑтпа пӗр утмалла. Авалхи несӗлсем усӑ курнӑ калӑпа ҫухатмасӑр паянхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерсе ҫамрӑксене те, ваттисене те илӗртес, савӑнтарас килет. Хальхи вӑхӑтра хатӗр капӑрсем хушпу, тухья, масмак, мӑй, кӑкӑр ҫине ҫакса хитреленмелли хатӗрсем нумай. Вӗсене тӑхӑнса пӑхса суйласа илме пулать. Эпӗ Шупашкар хулинчи мода ҫуртӗнчи улттӑмӗш хутра ултҫӗр ҫиччӗмӗш пӳлӗмре ӗҫлетӗп. Килсе курӑр. Пурне те курма хавас. Сире хисеплесе Людмила Балтаева.